Di sebuah lembah yang dikelilingi perbukitan hijau, terdapat sebuah desa bernama Ariwulan, bagian dari tanah Wonogiri yang sunyi dan damai. Desa itu dahulu makmur, sawahnya hijau, sungainya jernih, dan udara pagi membawa suara burung yang bersahutan dari balik pepohonan. Namun semua berubah ketika kemarau datang terlalu panjang. Sumur-sumur mengering dan tanah merekah seperti kulit ular yang menua. Setiap hari warga berjalan jauh hanya untuk mencari setetes air. Anak-anak menangis kehausan dan ladang mereka layu tanpa kehidupan. Di antara mereka ada seorang pemuda bernama Joko Tingkir, anak tunggal dari seorang ibu tua yang sakit-sakitan. Meski hidup miskin, Joko Tingkir terkenal rajin dan berhati lembut. Suatu sore, ibunya berkata lemah dari atas tikar pandan, "Nak, jika saja ayahmu masih hidup, tentu ia tahu bagaimana menghadapi kekeringan ini." Joko Tingkir menggenggam tangan ibunya. "Ibu, aku akan mencari air. Aku tidak akan membiarkan desa kita binasa." Keesokan harinya, Joko Tingkir berangkat membawa kendi tanah liat dan sehelai kain lusuh untuk melindungi kepala dari panas. Ia menapaki jalan berbatu menuju hutan di sebelah timur desa, tempat yang dipercaya masih menyimpan rahasia alam. Di sepanjang perjalanan, ia bertemu beberapa warga yang putus asa. "Joko, di sana hanya ada batu dan duri," kata seorang lelaki tua. Namun Joko menjawab, "Aku percaya Tuhan tak akan membiarkan kita mati tanpa harapan." Malam tiba, di bawah langit bertabur bintang. Joko menyalakan api kecil dan berbicara lirih. "Jika benar air adalah sumber kehidupan, aku akan menemukannya meski sampai ujung bumi." Hari ketiga, saat matahari condong ke barat, ia mencium aroma lembab yang berbeda. Ia menunduk dan melihat bunga liar bermekaran di antara bebatuan. Ia mengikuti tanda itu hingga menemukan genangan air jernih berkilau, sendang kecil di tengah semak. "Syukur, akhirnya kutemukan juga," serunya gembira. Namun tiba-tiba angin berhembus kencang dan kabut putih muncul dari air. Dari dalamnya, seorang wanita cantik dengan selendang hijau dan mahkota kecil muncul. Suaranya lembut namun tegas. "Siapa yang berani mengusik sendang Ariwulan tanpa izin penjaganya?" Joko Tingkir terkejut, lalu menunduk hormat. "Ampun, Dewi penjaga sendang. Aku hanya ingin membawa sedikit air untuk menyelamatkan desaku." Wanita itu menatap dalam, seolah membaca isi hatinya. "Namamu siapa, anak muda?" tanya sang penjaga. "Namaku Joko Tingkir, putra seorang janda tua dari desa Ariwulan." Wanita itu mengangguk perlahan. "Aku Putri Ariwulan, penjaga sendang ini. Air ini bukan untuk manusia serakah, melainkan bagi yang menghormati alam." Joko Tingkir menjawab dengan jujur, "Aku hanya ingin menyelamatkan ibu dan warga. Biarkan air ini membawa kehidupan." Putri Ariwulan tersenyum lembut, lalu berkata, "Baiklah, tapi ada syaratnya." Ia menyentuh air sendang dengan ujung jarinya. Riak air memendar cahaya lembut. "Syaratnya, kau dan seluruh warga harus menjaga kelestarian sendang ini. Jangan serakah, jangan mencemarinya, dan hiduplah rukun."
Joko Tingkir menunduk. Aku berjanji, Putri, air ini akan menjadi berkah, bukan bencana. Putri Ariwulan tersenyum. Ingatlah, jika manusia melupakan janji, sendang ini akan menghilang. Setelah berkata demikian, kabut menipis dan sang putri lenyap. Air sendang tetap berkilau di bawah sinar senja. Joko mengisi kendi penuh dan berlari pulang. Sesampainya di desa, ia berseru, "Lihatlah, aku membawa air dari sendang suci." Warga meneteskan air itu ke tanah kering. Ajaib! Rumput-rumput mulai tumbuh dan hujan turun perlahan. "Ini mukjizat!" teriak seorang ibu. Joko tersenyum. Ingat pesan sang penjaga. Jangan serakah. Sejak itu, warga menggali jalur air dari sendang ke desa. Mereka menamainya Sendang Ariwulan untuk mengenang putri penjaga yang baik hati. Tahun-tahun berlalu, desa menjadi subur dan damai. Padi lebat, ikan kembali ke sungai, dan anak-anak bermain di tepi sawah. Setiap tahun, warga mengadakan upacara kecil di sendang, mempersembahkan bunga dan doa. Suatu malam purnama, beberapa warga mengaku melihat sosok wanita berselendang hijau berjalan di atas air, menebar bunga, dan tersenyum. Joko berkata pada ibunya, "Itu tandanya beliau masih menjaga kita." Ibunya menjawab, "Air yang kau bawa bukan hanya menyelamatkan desa, tapi juga menyucikan hati manusia." Setelah Joko wafat, warga terus menjaga sendang dengan penuh hormat. Mereka percaya airnya tetap jernih selama manusia hidup dengan kesadaran dan cinta terhadap alam. Hingga kini, Sendang Ariwulan masih ada dan airnya tetap bening, menjadi saksi kesetiaan seorang pemuda dan kemurahan hati sang penjaga. Konon, jika seseorang datang dengan hati bersih dan berdoa di sana, hidupnya akan diberi ketenangan. Namun jika datang dengan niat serakah, ia akan tersesat dalam kabut sendang. Pesan moral, alam adalah sahabat, bukan milik untuk dieksploitasi. Manusia yang hidup selaras dengannya akan diberkahi kedamaian dan kesejahteraan, sebagaimana jernihnya air. Sendang Ariwulan. Jangan lupa subscribe ya.